Ам пістің уғаа чапсых хабар. Хакас Республиказында пастағызына Мисс Айна 2016 иртірілче. Марығның полтазында ӱнетін интервьюнаң Наталья искірче. Чалахай кӱннең, чир-суғҷыларым, марығның салтарына ікі ле абахай сыхты. Удурлаңар, пастағы абахай Спанч Нымзах Ӧрекін. Уғаа чымчах хат. Ікінҷі абахай Тӱк-тӱк хаттығ хуу хат. Удурлаңар. Ласидан! Баклажан! Ласидан! Баклажан! А син ничозың так-то? Ничо, а чтозың? Син ничтозың? Сырып салған чабал адай а! Син ноо ниме тідің? Аннаң мин сині харбызым. Абахайларыбыс, абахайларыбыс, тохтаңар. Чидер тудызарға. Марығ сірерге. Тилбектеңер. Хакас чирінде ле холалазып, нанҷылазып, марығҷылар харбазарға идерлер. Мынаң мындар піс сірернең тоғазарбыс. Абахайых, а син нинҷезің?